Y gwasanaeth dod o hyd i swydd, mewn gofnodi i'ch cyfrif ceisiwr gwaith. I gael mynediad i'ch cyfrif ceisiwr gwaith ar wefan dod o hyd i swydd, cliciwch ar y ddolen mewn gofnodi ar frig y dudalen. Rhowch eich e-bost a'ch cyfrin air. Yna, cliciwch ar y botwm mewn gofnodi. Bydd tudalen trosolwg eich cyfrif ceisiwr gwaith nawr yn ymddangos ar y sgrin. Mae'r gwasanaeth dod o hyd i swydd ar gael yn findajob.dwp.gov.uk ar gyfer swyddi llawn amser neu rhan amser yng Nghymru, Lloegr a'r Alban.